Шупашкарти бассейнсем, катоксемпе тренажер залӗсем ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасене кӑнтӑрла иртни виҫҫӗччен тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Хула администрацийӗн йышӑнӑвӗ ку. Шкулта вӗренекенсем пушӑ вӑхӑтне йӗркелесси пирки паян хула администрацийӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Ачасен 60 проценчӗ каникул вӑхӑтӗнче те шкула ҫӳреме палӑртать. Вӗсем валли кунта кружоксемпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Алексей Ладыков вӗрентекенсен пурин те ӗҫ вырӑнӗнче пулмалла терӗ. Ача ку е вӑл темӑна ӑнланман пулсан учитель патне пырса ыйтма, кану вӑхӑтӗнче хушма пӗлӳ илме пултартӑр. Унсӑр пуҫне шкулсенче ҫемьепе хутшӑнмалли спорт мероприятисем йӗркелеме палӑртнӑ. Шахмат, волейбол, футбол енӗпе хулара мала тухассишӗн ӑмӑртусем пулӗҫ. Березки кану лагерӗнче «Ӑнӑҫу утӑмӗсем» проект ӗҫлет. Кунта робототехникӑна ӑша хывма е, калӑпӑр, акӑлчан чӗлхине тарӑнрах вӗренме май пур. Кванториум ача-пӑча технопаркӗ те шкул ачисене хапӑл. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Унӑн кӑтартӑвӗсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров паллаштарчӗ. Шупашкарта 388 хваттер хатӗр. Вӗсем Атӑл леш айккинче, Эгер бульварӗнче тата Соляново тӑкӑрлӑкӗнче ҫӗнӗ ҫуртсенче вырнаҫнӑ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 115 ҫынна вӑйпа куҫарас тӗллевпе суда пама тивнӗ. Алексей Ладыков мӗн сӑлтава пула ҫынсем ҫӗнӗ хваттерсене куҫманнипе кӑсӑкланчӗ. Тепӗр чухне хваттер хуҫисемпе ҫыхӑнма е вӗсене шыраса тупма май ҫук-мӗн. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫынсене малтанхи пысӑкӑшах юсавлӑ хваттер панине, килӗшмесен укҫан та илме май пуррине аса илтерчӗ. Халӑха кун пирки ӑнлантармалла. Программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрне кӗнӗ ҫичӗ авариллӗ ҫурта пӑснӑ та ӗнтӗ. Тепӗр 48-шӗнчен ҫынсем куҫса пӗтессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.